Kalau mereka udah nyeblok, saya enak yo. Coba kau nih. Hah? Ya bebas wong kene melu nyewa omah. Upah ya rendah. Tengah-tengah ini. Kok ya gini kene malah sini. Dilihat kan ya. Wingi mek akeh aku kok. Aku mulai. Kalau darsom ono mek 10. Boyak. Kok ora tanaman ora. Udah tinggal tangan udah dulu. Siapa? Saya. Ora. Emang ada tahlil. Ya ono, lah semua ono kok. Kok ditelepon? Iya nih aku. Aku bar 7 dino ora ono. Dulu dulu apa? Yo mantap. Ya,